Estos no son libélulas, son cigópteros y también son conocidos como los caballitos del diablo. Se destacan por su belleza y singularidad. Estos son mucho más diferentes que las libélulas porque despliegan sus alas hacia atrás cuando están en reposo y además vuelan de una manera errática y mucho más rápido que las libélulas. Sobra decir que son inofensivos para los humanos y además forman parte del asombroso mundo natural que nos rodea. Así que ya lo sabes, la próxima vez que veas un cigóptero, admira su belleza y recuerda que estas criaturas no son libélulas. Nos vemos en un próximo video.